нас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы неиԥынкыланы урыхәаԥшуазар, ахақәиҭра мҩа ҳазнылаз аиааира ашьҭахь ирацәоуп Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа, иҳауеит азхаҵара, иҳауеит ахақәиҭра. Уажәшьҭа Конституциала ихьчоуп Аԥсны аҳәынҭқарра, аха аԥсуа жәлар ҳара есымша хьаак ҳацуп. Убри иахьӡуп иара иааидкыланы аԥсуара, ҳара ҳқьабзқәа, ҳҵасқәа, ҳбызшәа, абарҭқәа зегьы неилых ҟамҵакәа, аԥсуа жәлар зегьы хьаас ирымоу ауп. Убри хьаас ирымоу акык-ҩбак азҵаарақәа иахьа ҳазлацәажәозар, убри даара амҩа аԥхьаҟа иазылхуазар, ус дуны иҳаԥхьаӡоит. Убри азыҳәан акәхап шәаргьы ааԥхьара шәоу, абра шәхы залашәырхәыз. Ажәа исҭар сҭахуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны апрезидент, ахада Самир Гогәуа. Иахьатәи атема, ишыжәдыруа еиԥш, иашаҵәҟьаны ҳара ҳаԥсҭазаараҿы, иахьатәи ҳазҿу аус аан аҳәынҭқарра аргылараҿы зегь раԥхьа иаҭаху темоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит зегьы. Избанзар, адунеи практикаҿы, адунеи аԥсҭазаараҿы иҟоуп хазы-хазы амҩақәа. Иахьа ҳара ахақәиҭра измоу аҳәынҭқарра ҳаргылозар, иарбан зегь раԥхьа иаҳҭаху? Економика аганахьала иҳамоу проблемақәа роума ҳаԥсҭазаараҿы зегь раԥхьа иҳазбаша, иаҳҭаху? Мамзар, ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра ахьӡзар, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылоит иаҳҳәозар, ҳаԥсуа роума зегь раԥхьа игылараны иҟоу? Ус иаҟазар иара, иахьаҵәҟьа аҭагылазаашьа иангәаҳҭалак, ус иаҳҳәартә иҳалшома, ҳара ҳаԥсуара ҳәынҭқарра аргылараҿгьы, економикатә ҭагылазаашьа политикатә ҭагылазаашьаҿгьы ҳаԥхьа игылоуп. Иҟазар ибзиоуп, иҟамзар ҳаԥхьа иҟацатәу абарҭ ҳаицәажәарц азыҳәан ҳаизеит, даара пату измоу ҳасасцәа иҟоу астол гьежь ааны. Ишыжәдыруа еиԥш, Жәларбжьаратәи афонд аусура ҳалагеижьҭеи ахԥатәи астол гьежь ҳамоуп иахьа. Иахьатәи астол гьежь аамышьҭахь ԥыҭк ҳазхәыцны, даҽакала амҩа аныҟәара ҳазалагозар, уи зегь раԥхьаӡа ҳа ҳзын даара ус дууп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Ҳаидызкыло акызаҵәык ауп, аԥсуароуп. Аԥсуара ҳа ҳзын динуп, аԥсуара ҳа ҳзын политикоуп, аԥсуара ҳа ҳзын ҳаԥсҭазаароуп. Иахьатәи астол гьежь хыс иамоуп атема: аҿар, аамҭа, аҵас, ақьабз, абас иааикьаҿны. Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобалтә еиҭагара дуқәа рыцәқәырԥа ҳаҵамӡырц азы ҳара аԥсуа жәлар ҳҿаԥхьа иқәгылоит ихадаӡоу зҵаарак. Иҟаҵатәузеи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥсуа хаҿы аманы аҟаҵара азыҳәан? Ишԥеиқәырхатәу ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ҳбызшәа? Ари азҵаара аҭак иаҵаҭаху рацәоуп. Иҳауз ахақәиҭра иаҳнаҭаз аҳәынҭқарра ҿыц, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуацәа аҟәынҵаны иаҳзыҟамҵозар, егьызмаха ишабалак, ҳмалқәа зегьы ирмалу, ҳбызшәа, ҳқьабзқәа, ҳҵасқәа ҳнарыгәҭасны, амультикультурализм ҳәа изышьҭоу асистема иаҳҭар, хәыцра дук аҭаххарым ҳәа сгәы иаанагоит, наԥхьаҟа ҳаԥсадгьыл иаԥеиԥшхаран иҟоу атәы. Иашоуп, ҳара иахьа зыргылара ҳаҿу аҳәынҭқарра демократиатә ҳәынҭқарроуп. Аха адемократиатә ҳәынҭқарра иҳанаҳәаӡом аҳәынҭқарра зыхьӡ аху ажәлар ркультуреи ртрадициақәеи карыжьааит, иныҟәрымгалааит ҳәа. Уи аиқәырхареи аихаҳареи знапы иану иара шьақәзыргыло амилаҭ рхаҭароуп. Ҳарҭ аԥсуаа ҳхатәы традициа бзиақәа шҳамоугьы, ҟазшьа ҷыданы иҳамоуп атәым культуратә традициақәа инамцхәны рхьынҳалара, иара убри аамҭаз уи хәарҭара ахьынӡало ҳазымхәыцӡакәа. Ус ҟазҵо ажәлар иаарласны ассимилиациа рылымсыр ҟалаӡом. Зегьы ибзианы еилаҳкаароуп акы, егьа мал ҳарҳаргьы ишҵышшалахо, ажәлар рыԥсы злаҭоу, раҳаҭыр шьҭызхуа аҵасқәа анаҳзеиқәмырха. Аԥсуа ҳәынҭқарра шьаҟа ӷәӷәаны иаҵагылароуп зҽызымԥсахуа еицакра зқәым аԥсуара. Макьана економикала зымч ҭам ҳҳәынҭқарра ауашәшәырара еиҳагьы иацлоит ажәлар рдоуҳатә мчы аныԥсыҽхалак. Ҳаиасроуп зқьышықәсала ҳда-ҳшьа иалан иааҳго аизыгәыблра ду, ҳхы иархәан, еиҳа доуҳала иӷәӷәоу, иҳақәу аусқәа реицыҟаҵара амҩахь. Дарбанызаалак аԥсуа дазхәыцуазароуп, иахьа ҳәа ҳазҿу уаҵәтәи ҳԥеиԥш шакәу. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ипоема «Ахрашәаҿы» абас иҳәоит: Аԥсны наџьнатә баагәарала икәыршан, абаагәара ачеиџьыка нҩала ихьчан, абаагәара агәашәаҿ асаԥа ҭҿан, иеицымкуаз аламыс цаԥхас иазшан ҳәа. Нас изеиԥшроузеи иахьатәи ҳбаагәара? Ҳара аҭоурых ду змоу жәларуп. Ҳҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишиҳәахьаз еиԥш, машәыршәа Кавказ адгьыл ҳақәнамгалаӡеит. Ҳҳәынҭқарра акәзар, 1200 шықәса инархыҳәҳәо иахыҵуеит. Ус анакәха, ҳара ҳахьыҟоу ҳҭоурых ԥсадгьылаҿ ҳара ҳаԥшәымацәазароуп, уи иаанаго ҳбызшәагьы, ҳҵасқәагьы, ҳқьабзқәагьы ари адгьылаҿ аҳраруазароуп. Ус анакәымха, ари аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаҵоуп. Аҳәынҭқарра аҟаҵара ажәлар зегьы рдоуҳатә гәамч ӷәӷәаны иагәылагыламзар, лыԥхала изышьақәгыларан иҟаӡам. Ҳара ҳгәанала, иааит аамҭа ҿыц адоуҳатә мчрақәа зегь реизакра анаҭаху. Зегь ҳхы ҳаиааины, аизыӡырҩреи аизхәыцреи ҳалыршан, ҳаԥсуара ԥхьаҟа еиҵыҵыртә агәашәқәа азааҳартыроуп. Афейсбук аҿы ахьӡ ҷыдақәа зхы иаҭан, 24 сааҭ иҭатәаны аҵәы зыршо, аинформациатә уаажәларратә хдырра зырҟьало рнапы ҳҽанаҳҵар, иаарласны Аԥсны зегьы ҷанҷаны ҳаибафо аҟынӡа ҳнанагар алшоит. Ус ахьыҟалахьоу аҳәынҭқаррақәа ҳара ибзианы иаҳдыруеит, иалҵызгьы иахьа зегьы иаҳбарҭоуп. Убри азы, макьана аԥсуа жәлар рыла ҭраа иззыԥшу аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра иалшо зегь ҟанаҵароуп уи абаланс ашьақәыргылараз. Иара убас аус рацәаны ируроуп егьырҭ имассатәиу аинформациатә хархәагақәа. Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа аартны рылацәажәара, инарҵауло анализ рзура, аԥхьаҟа иҟаҵатәу алкаақәа разгәаҭара, абри ауп иахьатәи ҳаиқәшәара ҵакыс иамоугьы. Ажәа исҭоит Анқәаб Гәырам, аҭоурыхҭҵаарақәа ркандидат, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ажурналистика акафедра анапхгаҩы, адоцент, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» амасса-информациатә хархәагақәеи ауаажәларра аимадареи рхеилак аиҳабы. Атема иахьӡуп аԥсуа культура аҭҵаара, аҭҵаарадырра ахырхарҭақәа. Ҳазлацәажәарц иаҳҭаху атема даараӡа ҵак ду амоуп ҳажәлар рзы, иара убас аҳәынҭқарра азы. Ишыжәдыруа еиԥш, уи азкуп аԥсуара, аԥсуа бызшәа аҿиара, аԥсуа ҵас, ақьабз, аҳра аурц ҳҳәынҭқарраҿы. Ажәакала, ԥсыуала, ԥсыуа ҟазшьала иҿиарц Аԥсны. Иҟалап аҳәынҭқарраҿы иҟазар аҿиара даҽакала иазхәыцуа, даҽа ганкахьала, даҽа гәаанагарак змоу. Аха ус иага иҟазаргьы, урҭ ргәаанагара пату ақәҵо исҳәарц сҭахуп, Аԥсны ҟалароуп аԥсуа дахьыҟазаалакгьы иԥсадгьылны. Аԥсуаа рхы ахьыҵаркуа, рзинқәа, рҵасқәа, рқьабз, ркультура зыхьчо ҳәынҭқарраны. Ибзианы иаҳдыруеит иахьа аҳәынҭқарра азеиԥш ԥсҭазаараҿы шаҟа илахәхаз аԥсуа культура, иара убас иаҳа-иаҳа ишмаҷхо апату еиқәҵара, афилософиатә ҵак ду змоу ажәа аламыс ахархәара. Аибашьра ашьҭахь зеимакра ҳалагаз амал иахьагьы иҳалымӡааӡац. Анаҩс Урыстәыла иаҳнаҭо ацхыраара зынӡа иаԥсахеит ҳахдырра, ҳԥсихологиа. Астудент иҭаацәа аԥара анбасзаарышьҭуеи ҳәа дшыԥшу еиԥш, ҳаргьы убас еиԥш ҳазыԥшуп, еснагь ҳазҵаауеит, иама аԥара ҳәа. Ари аҩыза аҟазшьа аԥсуаа ирыцәтәымын, зых пату ақәызҵоз, ахаан атәым мал идикылаӡомызт. Атәым мал дацәыԥхашьон, ихала ихы дахәарц иҭахын аԥсуа. Инапала иҟаиҵоз дазыгәдуун. Абри аҩыза ҳәо сара исҭахӡам аӡәы аара идысҵарц, мамзаргьы ирџьара. Избанзар, уи ҟанаҵеит аҳәынҭқарраҿы ишьақәгылаз асистема. Абар даҽакгьы. Еснагь аӡәы ҳаитәиҵарц дашьҭан. Аха амилаҭ доуҳатә культура убриаҟара иӷәӷәоуп, ампыҵахалара иашьҭаз аҳәынҭқарра аимпериақәа Аԥсны ахаԥара рылдыршазаргьы, урҭ ирылымшеит аԥсуа жәлар рдоуҳатә мчы рымхра. аԥсуа жәлар аҳәынҭқарра аҭоурых акыр иқәнакшахьеит. Ари зырҵабыргуа аҭоурых аҟынтәи ҿырԥштәқәак аазгарц сҭахуп. 19-тәи ашәышықәсазы, 1910 шықәса рзы, Қьелешбеи данышь ашьҭахь, ҩышықәса Аԥсны амчра знапаҿы иҟаз Асланбеи дықәырҵеит Ҭырқәтәылаҟа. Уахыки-ҽнаки рыла уи ишьҭаланы, имцарада ԥсыхәа рмоуит 5000-ҩык икәша-мыкәша ивагылаз ауаа, урысшәала иуҳәозар, знать, адырра, аҵара змаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳ дзыхьчоз аргьы. Убас шықәсқәак рышьҭахь, Ҭырқәтәылантәи асулҭан Гагра иааишьҭыз аидара згоз англыз ӷба уахык иалагӡаны Гагра аиҩхаа аҟны инхоз, Цәыжьаа ҳәа изышьҭаз 2000-ҩык реиашьара аӡә даанымхакәа иахыргеит. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа даараӡа ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рҭак ҟаҵатәуп ҵарадыррала, иҭҵаатәуп ҳәа. Аҭҵаарадырра иҟанаҵароуп алкаа, уи ҟамҵакәа, адунеи иалаԥсоу аԥсуааи ҳареи ҳаидгылара, ҳагзаара ииашаны ашьақәыргылара даараӡа иуадаҩуп. Аԥсуа культура, аҵас, ақьабз иларҟәны ианахцәажәо, аԥсуа бызшәа, урысшәала уҳәозар, старомодный язык ҳәа ианашьҭоу, телехәаԥшрала аԥсуа дырраҭара анцо, это деревенские передачи ҳәа аназырҳәо ыҟоуп. Ари аҩыза аҳәынҭқарраҿы иҟамлароуп. Уи аанкылатәуп, ԥхашьарак ҟамҵакәа, иаҭаххаргьы иӡбатәуп закәанла. Даҽакгьы сазааҭгыларц сҭахуп. Ҳаргьы ҳажәа иалоуп, аԥсуаа акгьы ҳҭахӡам, акгьы ҳаԥсам, ҳаиҿкаара маҷуп, азакәан ақәныҟәара бзиа ҳбаӡом, сара хаҭала сақәшаҳаҭӡам абри аҩыза ахәшьара ҳхы ианаҳҭо. Сгәаныла, адунеи аҿы аԥсуаа реиԥш азакәан иқәныҟәо, иадгыло, насгьы аиҿкаара змоу ҳаицҳауа ажәларқәа ирымамзар ҟалап. Зықьҩыла, ҩнызқьҩыла аԥсуаа еизоит ачарақәа рҿы, аныҳәарақәа рҿы, ԥсроума, бзароума, уи иалахәу дсасума, дгәылоума, дҭацаагаҩума, дмаҟароума, дџьабаҩума, доусы рҭыԥ рдыруеит. Иахьтәаша, иахьгылаша, ахҭыс инамаданы ишақәнаго рхы мҩаԥыргоит. Иара убас ҭыӡшәада, машәырда еилгоит арҭ аиԥыларақәа рҿы. Аԥсуаа уи иадыргалаӡом амчрақәа. Ари ҳмилаҭ иаҷыдароуп. Уи агәра ҳнаргоит ишҳамоу акультура ҳараҟы. Ԥсроума, бзароума, ҳмилаҭ аҵас, ақьабз наҳагӡозар, ҳақәныҟәозар, ари ишдыру еиԥш закәануп. Нас аҳәынҭқарра азакәанқәа ҳазрывагылои, ҳзықәымныҟәои? Сгәаныла, Аԥсны ирыдыркыло азакәанқәа, аԥҟарақәа, ауснагӡатәқәа зегьы шьақәыргылазароуп аԥсуа культура, аԥсуа ҵас, аԥсуа қьабз, ажәакала, аԥсуара шьаҭас иаҭаны, аԥсуара шьаҭас иҟаҵаны. Убысҟан аҳәынҭқарреи ажәлари реилибакаара иаҳа имариахоит. Наҟ-ааҟ аԥсуара аныҟәгара ҳалагар, пату ақәаҳҵар, уи абзиара амҩа ҳнарбоит. Арҭ азҵаарақәа даараӡа рымҽхак ҭбаауп. Урҭ аҭҵаарадыррала еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла инарҵауланы иҭҵаатәуп. Анцәа иџьшьоуп, уи ҟазҵаша аҵарауаа ҳамоуп, ирацәоуп, иҟаҵатәу акоуп, апрограммеи уи анагӡара иақәнаго ахарџьи. Есышьыжь еиԥҟьарада иҭыҵуазароуп иахьатәи амш аҭоурых зҳәо, иахьатәи амш зныло аҭоурых агазеҭ ҿыц. Амассатә информациа хархәақәа зегьы аинтернет уахь иналаҵаны, ажәлар ирыладырҵәо аинформациа раԥхьаӡа ԥсышәала акьыԥхь абароуп, нас егьырҭ абызшәақәа рыла. Жәлар Реизара ирыдыркыло азакәанқәа аԥсуа ҵас, аԥсуа қьабз шьаҭас ирымазар бзиоуп. Урҭ зныло, еизхымз акәзаргьы, ажурнал аҭыҵра иалагар бзиоуп ԥсышәала. Аӡыргара ыҟазароуп ԥсыуа бызшәала мацара, аинформациатә ҟазшьа змоу аӡыргара ада. Уи еиуеиԥшым абызшәақәа рыла иҟазароуп. Абас иаазыркьаҿны иҭабуп шәахьысзыӡырҩыз. Ажәа имоуп Олег Нестор-иԥа Дамениа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр адиректор, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат. Атема иахьӡуп «Иамоума алҵшьа аамҭа уадаҩ?». Ҳара ҳхы ҳазҵаауазар иахьа, зегь реиҳаӡа имаҷны иаадыруа ҳәа иарбану ҳәа ҳхы ҳазҵаауазар, аҭак сара избо, ҳара ҳхы еилкааны цқьа иҳамаӡам. Иҳамаӡам ҳара цқьа еилкааны. Ҳара ҳкультура изакә культуроузеи? Ҳарҭ аԥсуаа ҳазусҭқәада, ҳабантәиаауеи? Ҳабаҟоу, ҳабацо, мҩас ҳазқәуи ҳәа еилкааны иҳамаӡам. Хаҭала шәсазҵаауазар, ҳара зегь реиҳаӡа ихаданы, ҳара ҳҿаԥхьа иқәгылоу ҳәа избо аҳәынҭқарра ашьақәыргылара акәӡам. Зегь реиҳаӡа ихаданы сара избо аԥсуа иеиқәырхароуп. Аԥсуа деиқәҳархар, усҟан ҳәарас иаҭахузеи, абри аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа иаҳҳәо, мамзаргьы аԥсуа бызшәа ҳәа иаҳҳәо, мамзаргьы даҽак иаҳҳәо, ҳзыхьуа, убырҭқәа зегьы рыӡбара акыр иаҳа имариахоит, аԥсуа даԥсуаны дҟалар. Уи даԥсуаны дҟаларц азыҳәан иаадыруазароуп, дызусҭадаз аԥсуа иацы, дызусҭада иахьа, дышԥаҟалари уи уаҵәы? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҳҭахуп. Иахьа ҳхы ҳазҵаар, зегь ҳаԥсуоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, ҳәарас иаҭахузеи? Аха аԥсуа ԥсуа ҵасла ихы мҩаԥигома? Аԥсуа ҵас иара изы ҩныҵҟатә ԥҟароума, закәанума? Ихдырраҟны, игәаҵаҟны. Ауаҩытәыҩса иахьа дызқәу амҩа ишәарҭоу усуп, ишәарҭоу мҩоуп. Ҳаргьы убри ҳанылеит иахьа. Ҳаргьы ҳазну амҩа аҟны ицәырҵуа ашәарҭарақәа ҳамбар, ашәарҭара иҟоу ҳамбакәа, ауаҩы шәарыцара дцозар идыруазароуп амҩа хәасҭақәа дахькылырго. Аӡы дзаалозар идыруазароуп аӡиас аԥан. Акагьы изымдырӡо, акагьы изеилымкаауа ауаҩы акымзаракгьы ҟаиҵаӡом. Еснагь хықәкык имоуп. Иахьа хықәкыс имоузеи? Абра иагьаҳҳәаргьы, уи акымзаракгьы аанагаӡом. Зегьы, нас абри аԥсуара, аԥсуаа дара ҩныҵҟала, ақыҭаҟны, ақалақь аҟны, анхаҩы, аҵарауаҩы, аполитик, анапхгаҩы, абарҭ зегьы изқәу амҩа акызароуп, мҩакы иқәзароуп. Ҳара хаз-хазы ицо амҩақәа ҳарнылеит. Амал ауаҩы дықәнамгозар, насыԥ изаанагаӡом. Мыцхәы амал иашьҭалаз. Амал ауаҩы имазароуп убриаҟара, иара дуаҩыз иуаҩра иацхраауа, акәымзар иаԥырхагахо амал ишәарҭоуп. Иахьа, аиашазы, аԥсуа культура, аԥсуара, аԥсуа уаҩԥсы ашәарҭара ҭагылоуп, аха ҳара ҳхы ҳара иҳахьчароуп. Ҳара иаҳмыхьчар, даҽаӡәы ҳара ҳихьчаӡом. Ҳара ҳхала ҳхы ныҟәҳамгар, даҽаӡәы ҳныҟәигаӡом. Зегьы ижәбеит ҳәа сыҟоуп, жәаха Американтәи апрезидент Куба даннеи, ас апрезидент инапы изқә иқәиҵарц даналага, Кубатәи апрезидент еиҳабы ишыҟаиҵаз, инапы шааникылаз. Уи иаанаго уиоуп, ихы ҳаҭыр ақәиҵоит, ижәларгьы ҳаҭыр рықәиҵоит, иҳәынҭқарра ҳаҭыр ақәиҵоит. Иара аҳәынҭқарраҟны аҳаҭыр, апату, аламыс аныҟала, аиҳаб иҟынгьы инеироуп. Акәымзар, аиҳабы мацара ихала акымзаракгьы изыҟаҵаӡом. Ажәлар рҟынгьы иҟазароуп уи зегьы. Уи, нас, ари азҵаара дуӡӡоуп. Даараӡа, ишԥашәасҳәари, аԥсуа елита ҳәа иҟоу, ҳарҭ зегьы ҳаиқәшәаны, ҳаинааланы, акаҟны ҳкылибаганы, аӡә иакәым ҟаиҵозаргьы узҿу закәи ҳәа иазҳәо аҭынха димазароуп. Ҳнызкыло амч ԥшаатәуп, еиҿкаатәуп, уи мазеины амч аӡәымзар аӡәгьы ҳаиҭаӡом. Абри ҳәарас иаҭахузеи, абра Гәырам Артиом-иԥа, сикәыхшоуп, иҳәеит, аҭҵаара аҭахуп. Абри ҭҵаатәуп. Иҭҵаатәуп, ажәытә иҟаз ибзиа, ицәгьамкәа иаадыруеит. Аха иахьыҟоу ҳаздырӡом. Анкьа аԥсуа уиаҟара, анкьа аԥсуа дзышьҭаз ахьӡ акәын. Ахьӡ аԥсҭазаара аҵкыс еиҳан. Амни аиерархиақәа ианыҟоу, ценностная иерархиа ҳәа анырҳәо, аханӡа иҟаз ахьӡ акәын. Аха еиҭах исҳәоит, абри аҭҵаара аҭахуп. Аҭҵаара аҭахуп наукала, ҵарадыррала. Ажәахә имоуп Бигәаа Валери, аҭоурыхҭҵаара, ҵаарадыррақәа рдоктор. Атема иахьӡуп «Аԥсуаа рыбзазаратә культура иацы, иахьа, уаҵәы». Аԥсны шамахаӡак акәымзар, быргк сызмацәажәаз, сызҿымцәажәаз дыҟам. Усҟан санхәыцлак, иахьа еидискыло, усҟантәи аԥсуааи, иахьатәи аԥсуааи, ҳареи, ҳара иахьатәи, иахьа иҟоу аԥсуааи, усҟантәи аԥсуааи анеидыскылалак, анаџьалбеит, ҩ-жәларык ыҟазма ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Усҟантәи аԥсуаа даҽаӡәны, иахьатәи аԥсуаа иахьа инхо ҽаџьоукым уҳәаратәы. Урҭ реихаҵгылашьа, раԥсшәа еибыҳәашьа, рыԥсуара ныҟәгашьа, рыбызшәа шырҳәоз, хәашьра алаӡамкәа. Даараӡа ауаҩы игәы каныжьыртә иҟоуп абарҭқәа зегьы уанрызхәыцлак. Изакәи, нас, иахьа аԥсуа культура ҳәа ҳзышьҭоу? Иахьатәи аԥсуа культура ари еишьашәалаӡамкәан, еимаҭәаӡамкәан, хаала-мчыла зҽеидызкылаз ҩ-культурак ирхылҵыз культуроуп. Ганкахьала уи мраҭашәарахьтәи акультура. Аҽа ганкахьала иара ҳаԥсуа культура ахаҭа. Мраҭашәаратәи акультура шиашаз ҳара ҳҟынӡа имааӡеит. Уи аԥсуа культура иалсны, аԥсуа культура ацәа аҟәынҵаны иааит. Аурысқәеи ҳареи ҳаилахәижьҭеи акрыхьӡуа аҟынтәи, дарак иаҳзааигәамзаргьы зегь акоуп, абри акультура иаҳа иаҳзааигәазшәа ҟалеит. Акультура иаҵоу ашәарҭара ауп ианакәызаалакгьы ҳмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ҳәа ҳзышьҭоу, ҳгәы зладуу, абри аус иара ахаҭа ианакәызаалакгьы изызкыз иара акәын. Иахьагьы ҳаизаны абра ҳзеилатәоу, ҳзеилацәажәо, гәҭыхас иҳамоу иароуп. Ҳара ҳкультура анаҳҳәа, зегь раԥхьаӡа ҳхаҿы иааиуа ҳара ҳаԥсуароуп. Абри аԥсуара зегьы ҳабзах иқәуп. Бзиа иаабоит аӡбахә аҳәара, алацәажәара. Аха иара нагӡаҵәҟьангьы изакәу абри абриоуп ҳәа иахьа уажәраанӡагьы дарак еилкааны иҳамаӡам, уи азыҳәан аӡәгьы игәы иалымсаан. Инал-иԥа дуӡӡа инаиркны, иахьа аспирантура иҭоу аетнограф иҟынӡа ирыҩхьоу, аԥсуа етнограф ирыҩхьоу зегь зызку абри аԥсуароуп. Иарбан темазаалакгьы. Аԥсуара аҳәаақәа ҭбааны ҳаналацәажәа, уи зегь раԥхьа иҳаргылароуп аԥсуа бызшәа. Иахьа аҿар ираҭәашьаны ирҳәом, аҿар моу иара ҳаргьы зны-зынла ҳанцәажәо, ҳбызшәа урысшәалак аламҵакәан шамахамзар ҳазцәажәаӡом. Ҳара ҳбызшәа ачыдарақәа иамоуп. Ҳбызшәа уадаҩуп, ҳәарас иаҭахузеи, агглютинативтә бызшәа уадаҩӡақәа иреиуоуп. Аурыс бызшәеи иареи анеидаҳкылалак, абас рызқәа еидырханы иҟоуп. Акы флективтә бызшәоуп, егьи агглютинативтә бызшәоуп. Изакәызеи иара, нас, абри аԥсуа бызшәа ҳазышьҭоу? Ари ҳара ҳазқәу адгьыл абызшәоуп. Изымчугьы убриоуп. Абри адгьыл ахаҭа шымчу еиԥш, ҳара ҳбызшәагьы мчуп. Аха ҳара ҳбызшәала ҳара ҳазламцәажәо шьҭыбжь амаӡам аԥсабара. Убри зегь иара иарцәажәоуп. Аурыс бызшәала уи узырцәажәом, ҽа бызшәак ала ацәажәара уадаҩуп. Нас иара абри ҳаԥсабара иарҿиаз ауаҩытәыҩса иԥсҭазаашьа, убри ахаҭагьы уаҟа иҟоуп, уи иаҳәароуп ҳара ҳусушьа, егьи ҳалаҵашьа зҳәаз еиԥш, ҳабна ҳшахылаԥшуа, ҳаӡиасқәа шырхылаԥшуа уҳәа убыс егьырҭгьы. Аԥсуара иалоуп иара убас аетноекологиатә культура ҳәа изышьҭоу. Ара ароман дтәоуп ҳәа сыҟоуп, мыц ирҳәо. Иахьа ҳара ҳаԥсабара иамоу амаӡақәа, абарҭ зегьы ааидкыланы Аԥсны ҳәа ҳашьҭоуп. Аӡиасқәа инадыркны, абна илоу агыгшәыгқәа рҟынӡа зегьы, арҩашқәа, амшын, ага, уи ауп, геи-шьхеи рыбжьара иҳәоит аԥсуа, ус ами? Абри ахаҭа. Аха даҽакалагьы гатәыла иҳәеит, шьхатәыла иҳәеит, ҩ-тәылак ыҟоуп. Аҩбагьы аԥсуа дрыбжьагылоуп, еидикылоит. Иара иоуп ара ирыбжьагылоу, еидызкыло иҟоу. Аҩбагьы акуп. Иаҳҳәап, аԥсуара ҳаналацәажәо, аԥсуа ҩын ҳамҳәаӡои? Аԥсуа маҭәа ҳҳәома, аԥсуа фатә ҳҳәома? Арҭ ажәақәа еицуп дара, аха аҩбагьы ҵакык рымоуп. Аԥсуа маҭәа ҳҳәоит, аԥсуа фатә ҳҳәоит, мамзар афатә анаҳҳәо, уи даҽа зҵаароуп, аха бымбои, ишиҳәаз аԥсуа. Егьи инхашьа-инҵышьа, абарҭқәа зегьы ԥсуароуп. Ԥсуарам ҳәа ҳәашьас иҟоузеи, ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп, иҳәеит аԥсуа. Абзиа уи арбан? Ауаҩы диит, гәырӷьароуп. Аԥҳәыс дааигеит, гәырӷьароуп. Дыԥсит, цәгьароуп. Дара зегьы ныҟәгатәуп. Абри абзиа аҵкысгьы ацәгьарагьы ныҟәгатәуп. Абри ҳара ҳныҟәгашьа, уи зегьы ирымоуп ауаа, зехьынџьарагьы ииуеит, зехьынџьара ачара руеит, зехьынџьарагьы ԥсуеит, аха иара убри аныҟәгашьоуп ҳара ҳтәы. Абарҭқәа зегьы убри аԥсуароуп. Егьи ахьӡи ахьмыӡӷи ҳҳәеит. Изакәыз уи ахьӡ? Ахьӡ ауаҩы ишиҭахыз аус хьӡы, жәымбои, аԥсуа бызшәаҟны иҟоуп. Ахьӡи ахьмыӡӷи рзоуп аԥсуа иԥсы зҭоу, иҳәеит. Ахьӡ дашьҭан ауаҩы ирҳауан, амала ҳәа иоуӡомызт. Ахьмыӡӷгьы, убригь, иара убригьы, амни ахьӡ шашьҭаз еиԥш, убри ахьмыӡӷ имгарц азыҳәан, ахьмыӡӷгьы амаҵ иур акәын. Ҳара иахьа ҳаԥсуара ажәытәтәи ашьаҭақәа рахь ҳхынҳәуеит ҳәа ҳалагар ҳарԥхашьоит, иауӡом. Ирҿиатәуп абри ахаҭа, иахьатәи аҭагылазаашьаҟны еиқәырханы аԥхьаҟа иҵегь ирҿиатәуп. Ажәа лымоуп Кәыҵниаԥҳа Мзиа Баграт-иԥҳа, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, аԥсуа ҳәынҭқарреи аԥсуа жәлар ррефлексиеи. Усоума? Аи, усоуп. Иахьа аԥсуа ихдырраҿы ихадароу лкааны иазгәаҭоуп аҳәынҭқарра. Уи иануп Аконституциа. Ауаажәларраҿы лассы-лассы иҳаҳауа зҵаароуп: иҳалшома аԥсуаа аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара, ҳаамҭазтәи аҭахрақәа рықәныҟәара? Изиҭахузеи аԥсуа ҳәынҭқарра? Ари азҵаара дарбанзаалак дазхәыцроуп, дазааироуп аҭакгьы, ихала, хаҭала. Аԥсуа ҳәынҭқарроуп дынзырхо милаҭк ҳасабла. Ари азҵаара аҿакзаара аҭахуп. Егьа амал ду даҽа ҭагылазаашьа ҳнаҭаргьы, Олег Дамениа ишиҳәаз еиԥш, аԥсуаа рыхдырраҿы еимадоуп ҩ-лкаак: аҳәынҭқарреи аҭоурыхи. Аԥсны аҭоурых аҿы аҿыԥсқәа рацәоуп ари атезис зырҵабыргуа. Аԥсуа иҭоурых азнеишьа адырра адагьы ацәанырра ҩаӡара аҿынӡа инагоуп. Аҿырԥшыс иаагозар, Лыхнашҭа 1876 шықәсазы иҟалаз аидыслара амзызқәа ртәы ҳҳәозар. Аԥсуаа рҭоурыхтә хәыцшьа ииасхьоу ахҭысқәа ирымадоуп. Еицырдыруа афранцыз философ Раймон Арон изгәеиҭеит: узхысыз хәыцрала аилкаара аҭоурых аҿы уҟазаара иаанагоит. Ауаҩы иҭоурых имоуп, уи ииасхьоу ахҭысқәа дрыхәҭакны ихы иԥхьаӡозар, аҭоурыхтә гәаларшәара ихдырра иацзар. Аҭоурыхтә хдырра аԥсуаа шрымаз атәы зҳәо, ижәытәу Нарҭаа рҳәамҭақәа роуп. Уи атекст аҿы ҳаԥхьоит аԥсуаа ртәыла ахьӡ, Аԥсны, аҳәынҭқарра ахьӡ, аԥсуаа рыжәлақәа, рхылҵшьҭрақәа, Лӡаа, Алхызаа, Иргьаа ҳәа егьырҭгьы. Аԥсуа аҳра аҳәынҭқарра анышьақәгыла аабатәи ашәышықәсазы аԥсуа ииашахаҵаратә уахәама ахатә хақәиҭра иоуит. Ара иуҳәар ауеит аԥсуа жәлар адоуҳала усҟан ишҿиаз. Аԥсуа милаҭ адунеи иқәнаҵы иахысит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә формақәа: аҳра, аҭауадратә ҳәынҭқарра, автономиатә республика, ихьыԥшым ареспублика. Ари ҳнарбоит еиԥҟьарада иҿиоз апроцесс, насгьы ахаҭалкаа аҳәынҭқарра аҵак ду шамаз аԥсуа ихдырраҿы асоциалтә аинститут ҳасабла ишышьақәгылаз. Ас еиԥш иҟалаз аҵабырг аԥсуа милаҭ азы иаанартит иҿыцу ҭагылазаашьак, аҳәынҭқарра аҿиара. Ус анакәха, аҳәынҭқарра лкаак ҳасабла иаагозар, аидеологема ҳәа иазуҳәар алшоит. Уи аидеологиа иахәҭакуп. Аидеологиа иаҵанакуеит еиуеиԥшым ганла ажәлар рыԥсҭазаара. Уи аполитика иадҳәалоуп, аполитика жәлар рҭахрақәа иазныҟәароуп, аха зны-зынла аҭагылазаашьақәа уи иарманшәалом, иаԥырхагоуп. Егьа ус иҟаларгьы, ихадароу аидеологема аԥызара амазароуп. Ас еиԥш иҟоу арефлексиа дуи хәыҷи рыхдырраҿы иазнагатәуп. Иахьа аҵарауаа иазгәарҭоит еиуеиԥшым аидеологемақәа. Аҭоурыхтә идеологема, аурысқәа рзы иаҳҳәозар, амилаҭ дура, великодержавность. Акитай жәлар рзы Конфуци иаԥиҵаз аԥҟарақәа, жень, агәыблра. Европа аҽынкылара зҳәаз, уажәы амультикультурализм ҳәа изышьҭаз, уи баша ишиашамхаз рбеит. Аԥсуа жәлар рзы иреалтәу шәарҭоуп аменталитет ҷыдарақәа рырӡра, иаҳҳәозар, аматериалтә азхара ацәанырра, аԥсымҭәра, иахьала ишьақәгылаз цәырҵроуп. Насгьы аԥагьара, аадырԥшуеит амал змоу шьакы, рмал ихашаало. Аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара апроцесс ҳәарада иацуп даҽа лкаак, адоуҳатәра. Уи ианыруеит аҳәынҭқарратә асимволикаҿы, ишаадыруа еиԥш, агерб иамоу ашкәакәа ԥштәы адоуҳатәра аанагоит. Ажәытә аамҭа инаркны аԥсуаа рдоуҳатәра асакралтә ҟазшьа аман. Нарҭаа рдоуҳа ду иаларҵәан иреиҳау апринципқәа: ацәгьара, ацәгьоура аԥыҟәаара, агәыҳалалра ааԥшара. Нарҭаа ахақәиҭразы рыԥсы рҭиуеит, аԥсра иацәшәом, аха ашьыцра рылоуп. Урҭ рхаҿқәа даараӡа иреалтәуп иахьазы. Иахьа ҳгәаанагарала аԥсуара шьаҭас иамоуп арҭ аморалтә принципқәа, ҵакыла аԥсуа именталитет, ҽакала иаҳҳәозар, ибзазаашьа. Ус анакәха, амилаҭ хдырреи ахымҩаԥгашьеи аменталитет иаҵанакуеит. Амилаҭ хдырра мҩаԥызго литературатә аристократиоуп, Пушкин ишазгәеиҭаз еиԥш. Адоуҳала ибеиоу аристократиа, аурыс философ Шпет ишиҳәаз еиԥш. Насгьы абызшәадырцәа, аҵарадырцәа аелита ишырҳәо еиԥш. Иахьа амилаҭ акзаара, ҽакала иаҳҳәозар, етноидентичность, аԥсуа именталитет иашьаҭоуп. Узмилаҭда ҳәа ианҵаалак мацара акәӡам иаанаго. Аетикети ахымҩаԥгашьеи рыдагьы адунеихәаԥшышьеи ахатә гәаанагареи ахәыцшьеи роуп, насгьы абызшәа азнеишьа. Абри ауп ихадараны иҟоу. Аҵарадырыҩцәа амилаҭ акзаара лкаак ҳасабла абиологиа, аԥсихологиа, агенетикатә ҩаӡара неизыкны иахәаԥшуеит. Генетикала иаҳҳәозар, аԥсуа иҳәоит: сара аԥсуа шьа сылоуп, сара саԥсуоуп, аԥсуаа срылҵит. Ҽакала иаҳҳәозар, амилаҭ акзаара ашәарҭа ианақәшәалак, аколлективтә хәыцра ихадароу мчны ауп ишықәгылоу, аиндивидуалтә хәыцра наҟ ииасуеит, аҩбатәи аҭыԥ ннакылоит. Иахьа аҵарадырратә аминистрра, иуҳәар ҟалоит, имҩаԥнаго аполитика, ҳәарада, уадымгылар ҟалаӡом. Агәаҳәара узцәырнаҵоит уи аҵарадырратә апроблемақәа аӡбара ишаҿу. Еиҳа-еиҳа аԥсуа бызшәа астатус аҳаракра иаҿуп. Уи иҳәатәуп, егьазгәаҭатәуп. Ажәа имоуп Дӷар экологиа институт адиректор. Ҳарҭ ҳҵасқәа аԥсабара ахьчара акәзааит, атрадициа иҳамақәоу даара ибеиоуп. Арҭ атрадициақәа ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Иаҳҳәап, шәарацара акәзааит, шьхацамҩа акәзааит, аӡиасқәа рыхьчара акәзааит. Уи зегьы ирдыруеит. Иаҳҳәап, ажәытә аахыс аӡиас ахықә аҿы ашьма дыргылаӡомызт, ажәгәара дыргылаӡомызт, избан акәзар иахәамкәа азыҳәан. Иахьа аҭагылазаашьа, ҳаԥсҭазаара аҭагылазаашьа даара аҽаԥсахт. Ацивилизациа, аглобализациа иаӡәӡәо иалагт абарҭ аҵасқәа ҳарҭ иҳамаз. Рыцҳара зду иҟоу, аԥсабараҿы, аԥсҭазаараҿы аҭацәра ҟалаӡом. Ҭацәны аканаанхалакгьы зегь акоуп, иаҳа имариоу инеины иҭалоит, инеины иаԥсахоит. Уи азыҳәан иҳамоу абри абеиара ду ҳҵасқәа, иаҳараӡак са сызлацәажәо аԥсабара ахьчара аҵасқәа иҳамоу реиқәырхара азыҳәан даҽа парадигмак шьҭыхтәуп, даҽа знеишьак аҭахуп. Сгәы иаанагоит абас, нас снапы злаку аус аганахьала са уа сахьрацәажәо, ус шәарацаҩык сиацәажәон, иара дахьыҟаз, иибаз, иишьыз зегьы ҳа далацәажәон. Ус иасҳәеит сара, абас анкьа ҳарҭ иҳаман аҵас, ауаҩы шәарацара данцоз, ԥыҭҩык еицызаргьы, хык шьны акәын илбааргоз, мцхәны иршьӡомызт ҳәа иасҳәеит, ус сеиҳәеит. Уи зхҟьаз сеиуасҳәеит, иҳәеит, анкьа иршьыз рзаагаӡомызт азыҳәаноуп, акакәын иршьуаз, иҳәеит, ирылшоз рылбааргон, иҳәеит. Уи иаҵанакуа акоуп, уи абри иаҵаз аҵас зынӡаск аҽаԥсахт, зынӡаск ҽакала азнеишьа ҟалеит. Иахьа ҳазҭагылоу убри аҵасқәа зегьы еиқәҳархар ҳҭахызар, убри иаҵоу амотивациа, убри иаҵоу абаза, убри иаҵоу адырра цәырганы ҽакала идҳарбароуп иаҳараӡак аҿар, иаҳараӡак ааӡараҿы апроцесс аҿы. Иаҳҳәап, уажәы зегьы ирдыруеит, аԥсуаа аҵас убас ирыман, ашьхаҟа инцоз рҽеилырхыр ҟалаӡомызт ашьхаҟа. Рҽыкәабара ҟалаӡом, рҽеилыхны, рцәа хтны ажәҩа иаҵагылар ҟалаӡомызт. Иахьа ауаҩы иоуҳәар, убри ҟоумҵан ҳәа, изеилкааӡом, дахыччар ҟалоит. Уи ихымтәаауа, иара аҵас убри жәытә ҵас ҳәа иԥхьаӡоит, ахы змамз ҳәа. Как ҵак змам, как бессмысленное. Амала иахьа анаука ишаҳәо ала, аҵарадырра ишаҳәо ала, уи иашоуп. Иашоуп захьӡу, ауаҩы ашьха дынхала, иҽеилыхар ҟалаӡом, избан акәзар, аҳауа ҽакуп. Уа иҟоу арадиациа, уа иҟоу амра, уа иҟоу аультрафиолет иаҳа иџьбароуп алада аасҭа. Уи азыҳәан уи ауаа инхалоз, убри зегьы дара ирылст, убри нормативны иҟалеит, уи аџьабаа аҵан, избан акәзар, ари рыцҳара ала адырра шьҭырхт, убри арыцҳарала, убри абеиара иахьа иҳамоуп, убри адырраҭара анормаҿы иахьа уажәраанӡа ихаҳгәалашәо. Са изхысҳәаауа, абарҭ аҵасқәа иҳамоу зегьы, убарҭ аҵасқәа ҽакала рыхәаԥшшьа аҭахуп, ҽакала амотивациа рыҭатәуп, уи ашьҭахь ирҿыцны еилыркаауеит зегьы, азныҟәашьагьы, аҿар азнагашьагьы ҳақәшәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аидеиа, нас убри амомент иахьа салацәажәоит, ишәыдызгылоит, абрагьы ҳарҭ ҳахьеизаз иҿыцны убри аидеиа иацлоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ҳаизара ахшыҩ змоу аинтеллектуал елита иеизаз абра иҟоуп. Избан акәзар, ари ус аӡәы игәы иаанагозар ҟалоит, абри зегьы арҿыцра аҵарауаа русоуп ҳәа. Уи ус исыԥхьаӡаӡом, избан акәзар, аҵарауаҩы ахы цәыригар ҟалоит. Ари есымша ҳазынтәык дызусҭазаалак ҳазхәыцрозоуп, есымша убри аус арҿыцра ҳҵасқәа ҳмырӡра азыҳәан есымша ҳазынтәык ҳазықәԥозароуп. Иҭабуп. Анаҩсан ажәа лымоуп Агрба Ирина Шоҭа-иԥҳа, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат. Атема иахьӡуп «Аԥсуара азгәдура». Сара абас еиҭазгеит, амала аҭамзаара шьҭасҵоит, лара лықәгылара лҽанаҳамҵаӡеит, хәыҷык абри аганахь аҟынтә лықәгылара урыс бызшәала иҟалҵеит. Стема «Аԥсуара азгәдура» ҳәа акәӡам, иамоу акцент даҽакуп, хотя изааигәоуп даара. «Гордость быть абхазом». Убас ахьӡуп. Убри хәыҷык нас сналацәажәар сҭахуп, иахьынӡасылшо ала. Амала саҭамзааит, аетнопсихологцәа ишԥақәу, сырԥырхагаӡам урҭ, ишазнеиуа еиԥш, иахьа абра сызнеиуеит ҳәа сыԥхьаӡаӡом, сара схықәкы даҽакуп, убригьы араҟа исҳәоит. Гордость быть абхазом. Эту тему, а также связанные с ней вопросы, не претендуя на сугубо научное сообщение, хочется обозначить как повестку для будущих обсуждений. На сегодня мы далеки от того, чтобы формировать объективное представление о себе, об абхазах в прошлом и настоящем, отслеживать, исследовать сложные вопросы трансформации национального характера или его отдельных черт, увидеть новое в этом отношении и его направленность. Почему? Размышления о том, как в течение последних двух десятков лет сужается пространство с нашими национальными традициями, ценностями, это один повод. Предмет гордости, проблема внутренних поисков для думающей, любознательной абхазской молодёжи. Отсутствие специальных исследований, даже постановки вопроса в данной области в определённой степени компенсируется многолетним опытом общения с молодёжью. Порой и собственные дети со своими интересами, мыслями, переживаниями, ценностями заставляют серьёзно взглянуть на многие вопросы, в числе которых и озвучены нами. Это второй повод. Здесь не могу обойтись без примера. Две ситуации с молодым человеком, одна в детстве, другая в подростковом возрасте. Будучи ребёнком, он спрашивает у матери: «Мам, китайцев много?» А мать в ответ: «Да, конечно». Диалог продолжает сын: «Абхазов много?» Задумавшись и боясь разочаровать ребёнка, мать отвечает: «Да». Сын опять: «А наша армия абхазская больше, чем китайская?» «Ну и вопросы у тебя». «В общем, да», — соврала мать. Прошли годы. В возрасте 14 лет этот мальчик со всей серьёзностью говорит матери: «Можешь назвать мне важные достижения абхазов, наших предков в историческом прошлом? Это же неправда, скажи, что неправда, будто наши предки ничего стоящего нам не оставили». Это очень волнительно, когда подросток, юноша стремится к опоре, гордится своими корнями. Откуда это? Изучение истории в школе, должна сказать, в хорошем смысле всё равно провоцирует этот вопрос. Общение в соцсетях тоже провоцирует такие вопросы. Это два достоверных источника, мотивировавших данный интерес. В конце концов, проблемами собственного рейтинга, если это можно так назвать, серьёзно интересуются многие народы, их элиты. Это тоже повод или мотив, чтобы проникнуться принципом «гордость быть абхазом». Я полагаю, что есть поводы для национальной гордости, есть поводы для её отсутствия. Победа 30 сентября, безусловно, это то, что даёт нам возможность ощутить гордость быть абхазом. Понимаем ли мы, что это не есть победа ради победы, а победа во имя будущего, для решения ещё более глобальной задачи? Если мы об этом думаем, как мне кажется, мы не должны занять себя упрощённой задачей её формализации. Должны сделать больше, чем выращивать пионерию, в кавычках, механически заучивающую стихи. К примеру, социализировать новое поколение, осознающее значимость приобретённой свободы, свободы с большой буквы, и собственную ответственность перед этой свободой в виде государства. Осознание этого гораздо больше, чем эмоциональное отношение к корням, хотя последние всегда актуальны. Взрастить можно и потребителей, но нужно ли? Что чувствует подрастающее поколение нынче? Чем оно гордится? Гордится ли вообще? Будучи совсем молодыми, мы не позволяли своим оппонентам, грузинам, пренебрежительного отношения к нашему народу. Жизнь готовы были отдать, но защитить честь абхаза. Насколько мы, нынешние абхазы, в том числе и моё поколение теперь, могут быть внутренне, эмоционально задеты хамством в отношении нашего народа? Поймите меня, речь не идёт о том, чтобы схватиться за пистолет, когда тебе говорят: «Кто ты есть? Твои болота осушили мы» и так далее. Не хочу дальше углубляться, но думаю, что реагируем не так, как реагировали в своё время на теорию Ингаруква. Не одно поколение советских абхазов цитировало иностранного автора, назвавшего абхазов французами Кавказа, или сохранившееся у грузин выражение «воспитан как абхаз». А что думают о нас другие? И важно ли это для нас? Может, нужно акцентировать внимание не только на позитиве о нас, но и на негативе? По крайней мере, так будет объективнее. Кстати, выражение «легкомысленный, как француз» не задевает французов. А насколько вежливы друг с другом и с представителями иной культуры, иной страны современные абхазы? Услышать друг друга очень тяжело. Мы либо врём, либо не услышим правды. Аԥсуаа аиаша, аҵабырг алаԥхьа агәыдаҳҵоит иахьа. Что касается второй части вопроса, в чём природа грубости, с которой мы сталкиваемся или наблюдаем на рынке, в магазинах, госучреждениях, коммерческих организациях и так далее. Демонстрация грубого или, в лучшем случае, невнимательного отношения к клиентам. Курортный сезон за ситуацией на рынке наблюдаю с чувством неловкости перед гостями, отдыхающими. Почему? Обслуживание, обращение, не хочу абсолютизировать, конечно, но никак не вписывается в наше традиционное представление о вежливости. Весьма интеллигентной внешности мужчина, должно быть, отдыхающий в рыбном магазине, обращается к продавщице: «Не подскажете, есть ещё магазин с большим ассортиментом рыбы?» Реакция абхазской продавщицы: «Чем тебе эта рыба не угодила?» Странно, что в своём доме гостя встречаешь радушно, стараешься создать ему комфорт, самое лучшее для гостя. Возможно, я ошибаюсь, считая, что вежливость не пронизывает нас в обыденно-житейской ситуации, как это было раньше. Схожие ситуации с отношением к своему городу, дому, улице. Мы содержим свои квартиры и дома в чистоте, а за порогом мирно уживаемся с мусором. Далее. Свадьбы и похороны — это неотъемлемая часть нашей жизни, нашего общения. С моей точки зрения, много лишнего в наших действиях, масштабах в связи со свадьбами. Мы так расточительны в своём отношении к времени, с большой буквы «время». Его побольше бы на созидание. Но для многих абхазов чем больше свадьба, тем больше и гордости за себя. Гордость за себя — это не гордость быть абхазом. По поводу коррупции, взяточничества у всех языки наточены как бритва. Все абхазы честные? Вот это было бы предметом гордости. Но много ли вы знаете людей, которые не сплутовали бы хоть на чём-то ради своей выгоды? То, что мы меняемся, можно проиллюстрировать многими примерами. Например, неприятные жизненные моменты стали забывать быстрее и легче, чем раньше. Это проявление инстинкта. Много всего навалилось на послевоенных абхазов, этот груз мог бы задавить любого. Или же это сигнал нового мышления. Гордились, раньше гордились своими стариками, элегантными, мудрыми, выдержанными, справедливыми. То ли потому, что до глубокой старости доживают немногие, то ли война упростила отношение к ним, нам не хватает наших стариков, старейшин. Что же пока ещё объединяет абхазов в их гордости? «Нам повезло, что мы французы», — сказал один из французских журналистов, находившийся в плену у радикальных исламистов. Что он имел в виду? А то, что в его стране свобода — ценность, которая превыше всего. Французы, кстати, гордятся многим: гастрономией, медициной, своими товарами и так далее. Может, семейные ценности есть именно то, чем мы можем и должны гордиться? Возможно. Для абхазов они так же важны, как и раньше. Уживаются нынче несколько поколений под одной крышей. С лёгким чувством собственного превосходства относились ранее абхазы к представителям других национальностей. Правда, такая черта присуща и многим, если не всем народам. Не будем акцентировать внимание на её оценке, хорошо это или плохо. Что теперь? Весь удар в сторону собственного ниспровергательства. Многие абхазы обречённо говорят, что мы сможем сами. И потерявшие веру в силы, возможности, поверившие в якобы никчемность нашей нации, не проявляют прежней жертвенности и чересчур легко уступают шанс на суверенное развитие, шанс на модернизацию. Не говорю о причинах. Есть глубинные, есть то, что лежит на поверхности. Как много вопросов, которые должны иметь ответ. Например, мы народ религиозный или религиозно-индифферентный? Вы прекрасно понимаете, почему я это говорю. Или же, что стало с такой чертой национального характера абхазов, как стыд, аԥхашьара? Сужение его пространства — это неизбежность или вопрос? Государство — это то, чем можем гордиться, но им нужно заниматься и душой, подчеркиваю, и энергией, и компетентностью. Объективная интерпретация нашей истории, в том числе нашей современной истории, даст импульс для того, чтобы определиться с тем, как относиться к себе, чем гордиться. Есть ли внутренняя потребность для этого? Скорее всего, да. Гордость за спортивные достижения или достижения в искусстве конкретных личностей абхазов разве не подтверждает это? Научиться окружать себя национальными вещами, но ни в коей мере не закрываться от ценностей, которые сделают нас современной, динамично развивающейся нацией. Гордость быть абхазом надо возвращать, но это работа не одного дня. Спасибо. Унестәи ҳақәгылаҩ Ҳашԥха Асҭанда, Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аполитологиеи аконфликтологиеи рыҟәша аусзуҩ еиҵбы. Аԥсны аҳәынҭқарра милаҭ рацәа ахьеиланхо ҳәынҭқарроуп. Иашьагәыҭоу етнос аԥсуаа инарываргыланы араҟа инхоит егьырҭ ажәларқәа рхаҭарнакцәа: аерманқәа, аурысқәа, агырқәа, ақырҭқәа, абырзенқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Аха иахьа лымкаала салацәажәар сҭахуп аԥсуаа рырҿиаратә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ауааԥсыра реиҭаҿиара мҩаԥысуеит ахылҵшьҭра арҿыцрала, аиреи аԥсреи ирыбзоураны. Иԥсабаратәы аизҳара аҩаӡара иацхраауеит адемографиатә факторқәа рнырра, урҭ ауааԥсыра рышықәсхыҵра, ауааԥсыра реилазаара, аҭаацәара алалара, аилыҵра. Ҳтәылаҿы адемографиатә ҿиара аизҳара иаԥырхагахеит атеррористтә актқәа, амашьыналатәи амашәырқәа, аҭахарақәа, асуицидқәа. Иҭҵаау аамҭазы еизҳаит ашьеикәшара чымазарақәа рхыԥхьаӡара, онкологиа ҿыц ҿиарақәа, ашьақар чымазара, урҭ зегьы ахылҿиаат ҳәа сара иазысыԥхьаӡоит Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥсуа жәлар ирхыргаз агәыԥжәарақәа. Ареспубликаҿы ауааԥсыра ашәҟәынҵара рыбжьара аныҟаз, 1992-2003 шықәса рзы иаабоит иқәынхо ауааи қәралеи хаҵа-ԥҳәысралеи аилазаашьа аҽшаԥсахыз. Аҳәса рхыԥхьаӡара еиҳахеит ахацәа раасҭа. Еиҵахеит аҿар рхыԥхьаӡара. Аусура зылшои изылымшои ауааԥсыра аизҳара иаҿуп. Убасала ҳтәылаҿы иаарласны еилкаахоит аусура зылшо иаҳа ишажәуа. Ус анакәха, аусура зылшо ауааԥсыра рыхәҭак иаарласны ииасуеит аусура зылымшо рхыԥхьаӡарахь, уи ҳкылнагоит ажәра аҿиарахьы. Ауааԥсыра еиҳа ражәра гәаҭоуп иҭҵаау, сара схаҭала иҭысҵааз ақыҭақәа рҿы. Уи Оҭҳара, Хәаԥ, Калдахәара, Мықә, Отаԥ, Паԥ, Ԥақәашь, Гәымсҭа. Арҭ ақыҭақәа аԥсуа қыҭақәоуп. Арҭ ақыҭақәа рҿы лымкаала иааугәоуҭартә илаҟәит ахәыҷқәеи ажыццәеи рхыԥхьаӡара. Убасҟан иазгәаҭоуп реизҳара апроцесс аусура зылшои изылымшои. Нас пункт-пунктла сара игәасҭар сҭахуп аԥсуаа рҭагылазаашьа. Аԥсны аетникала, актәи апункт, Аԥсны аетникала аихшара аанхоит даара акрызҵазкуа акәны. Аиара аҳаракыра иубарҭахоит аҳәынҭқарраҿы еиланхо амилаҭқәа рхыԥхьаӡарала. Иарбан тәылазаалакгьы аҳаракыра иунарбоит ари аҭыԥаҿы еиҳаракгьы хра злоу амилаҭқәа риира. Аиреи аԥсреи рырбагақәа еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, Аԥсны иқәынхо аетносқәа зегь реиҳа аизҳара рымоуп аԥсуаа. Сара иаазгар сҭахуп ахыԥхьаӡарақәак. 1994 шықәса инаркны 2009-нӡа ииит аԥсуаа мацара 16 000-ҩык. Иԥсит 5000-ҩык. Ну, ихасырҭәааит ацифрақәа. Ҳазааҭгылар ахәҭоуп, аиратә рбагақәа излаҳдырбо ала, аԥсра рбагақәа маҷк ихьырԥшуп. Избанзар, аԥсуаа аԥсрақәа аҭараҿы инеины ашәҟәы иҭаргалаӡом. Убри аҟнытә ҳара агәрагаҵәҟьаны иҳазҳәом абри хыхь исҳәаз ахыԥхьаӡарақәа наҟ-наҟ аԥсуаа рхыԥхьаӡара еиҳа еизнаҳауеит ҳәа. Аԥсра ари аҩбатәи хәҭоуп аԥсабаратә ҿиараҿы. Аԥсра рбагақәа иаанарԥшуеит ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа мацара акәымкәа, аҳәынҭқарра асоциалтә-економикатә ҿиареи аҳаракыреи агәабзиарахьчареи аҭагылазаашьа. Аԥсра зыхҟьо амзызқәа, аҭынчра, аԥсҭазаара аныҟоу мацара акәым, аибашьра ашықәсқәеи уи ашьҭахьгьы иҟало ачымазарақәа роуп. Сара иҭысҵааит Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аҩбатәи, 2012-тәи ашықәсазтәи архив аҟны, архивқәа. Уа излазгәасҭаз ала, аԥсрақәа зыхҟьо ҳәа еиҳарак еибоуп ашьеикәшареи аҿыц цәырҵрақәеи роуп. Иԥсуа ахаҵареи аԥҳәысреи милаҭла еилыхны рдырра еиуеиԥшӡам. Еиҳарак иԥсуа ахацәа роуп. Аҩныҵҟатәи адәныҟатәи еиҭаҵрақәа рҟны аԥсуаа рзы даара акрызҵазкуа уадаҩраны иҟоуп. Убас ақыҭақәеи ақалақьқәа рҟнытә еиҳарак иахьцо Аҟәа ақалақь ашҟа ауп, анаҩсан иахьцо Урыстәылоуп. Еиҳарак аԥхьа ииасуеит аҽаџьара ахацәа, нас аҳәса. Ақырҭуа-аԥсуа еибашьра ашьҭахь ҭаацәаныла ирацәаҩны нхара ииасуеит амшын аҿықәтәи аҭыԥқәа рахь. Иҟоуп ҭаацәарақәак рқыҭақәа рҟны иаанхаз, аха аҳаракырақәа рҟнытә аҟьаҟьарахь илбааит. Ақыҭаҟнытә ауаа ралҵра мҩаԥысуеит еиҟарамкәа. Ауааԥсыра еиҳаракгьы ақыҭа иалҵны ицоит араион ахь, араион иаҳа ихазааигәоу азыҳәан. Иара иҭаниааира ахьымариам азыҳәан, ақалақь иахьазааигәоу, амҩа ахьыбзиоу, урҭ иаҳа имаҷны рынхарҭа ҭыԥқәа аанрыжьуеит. Аҩныҵҟатәи аиҭаиасрақәа рҟны еиҳауп аԥсуаа. Аԥсны ауааԥсыра рзы аекономика ахьҭышәынтәалам иахҟьаны рҽаладырхәо иалагеит аамҭалатәи аусура. Еиҳарак аԥхын курорттәи аамҭазоуп. Ҳтәылаҿы иазҳауеит еиуеиԥшым етникатә ҭаацәарақәа раԥҵара. Уи еиҳаракгьы даҽа милаҭк итәу аԥҳәызба даазго аԥсуа хацәа роуп. Аԥсуа ӡӷабцәа еиҳа еиӷьаршьоит аҭаацәара аԥҵара дара рмилаҭ иаҵанакуа арԥыси лареи. Аҭаацәара алалара аҿиара алҵшәақәа анырра анаҭоит ашықәс хыҵра. Аҳәсақәа аҭаацәара иалалоит ианқәыԥшу ахацәа раасҭа. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа аҭаацәара алалара аамҭа аҽаԥсахоит. Иеизызгаз ақыҭақәа рҿы аматериалқәа иаҳдырбо инақәыршәаны аҭыԥантәи ауааԥсыра, аԥсуа 18 инаркны 50 шықәса рҟынӡа ахаангьы аҭаацәара иаламлац рхыԥхьаӡара есышықәса еизҳауеит. Хадара амоуп ҳтәылаҿы аҭаацәара еиҿкаашьақәа. Аҭаацәаратә ахаҵеи ԥҳәыси рхәыҷқәа рыла ишьақәгылоу аҭаацәарабжьаратәра ахыԥхьаӡара еиҵахеит. Хыхь иарбоу иаҳҳәар ҳалшоит ҳтәыла аетнодемографиатә ҭагылазаашьа шыманшәалам. Вместе, всё вместе. Ну, давайте разделим напополам. Аҳәынҭқарратә фонд адиректор, аԥсуа бызшәеи алитературеи рроль аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿ, абас ахьӡуп лтема. Иахьа аԥсуаа абызшәатә ԥышәара ду ҳамоуп. Убри аԥышәара ҳзахысыр, даҽазныкгьы аԥсра ҳахыԥоит. Ҳдоуҳатә ԥсҭазаарагьы, цәеижьла ҳаԥсҭазаарагьы анарха аҳҭоит. Абызшәа ацәыӡра ақәӡаара иамҩоуп. Абызшәа ахьысҳара аҳәынҭқарра аԥсыҽроуп. Еицырдыруа португалиатәи апоет Фернандо Пессоа иҩуан: «Сара сыԥсадгьыл апортугал бызшәоуп». Аԥсшәа ҳара иҳаԥсадгьылуп, доуҳатә ԥсадгьылуп, Аԥсны иаҩызоуп. Аԥсуара ҳара ҳдин, ҳанцәахаҵара, аԥсуаа ҳдоуҳатә культурауп. Абриоуп ҳҳәынҭқарра шьаҭасгьы иамоу. Руак ацәыӡра ҳара ҳзы аҳәынҭқарра ацәыӡра иаҩызоуп. Издыруада, аԥсуа бызшәа аҳаҭыр азы, уи аныҟәгараз акәзар Анцәа ҳзишаз? Убри амиссиа акәхап адунеи аҿы ҳара амиссиа хадас иҳамоугьы. Иреиҳаӡоу культуратә цәырҵрахеит аҩыра аҟалара. Адунеи ажәларқәа аӡәырҩы ҩаӡарала акырӡа иҳараку ажәаҳәа арҿиара аформахь ииасхьан, уи ажәанҵара аформа акәын. Аҩыра ажәлар рхеиқәырхара, рмилаҭтә хдырра ашьақәгылара, адунеи ранымӡаара рырҿиара иадыргахеит. Убри инаркны аԥсуаа ҳзы иалагеит аамҭа аԥхьаӡара ҿыц, аепоха. Шәышықәсала аҩыра змаз ажәларқәа ҳараҟаран ҳрыванаргылеит. Иҟалап, Кавказтәи ацивилизациа ииасхьоу адунеитә цивилизациақәа анрыхәҭакыз аамҭазы аԥсуаа ирымазҭгьы рхатә ҩыра, аха уи еиԥш агәаанагара, агипотезақәа, агәҩарақәа рыҩаӡара изахымсыц. Зыԥсадгьыли збызшәеи рыда зегьы зцәыӡхьаз аԥсуа жәлары наӡаны, милаҭны, ҳәынҭқарраны аҟаларахь амҩа иқәлеит. Иҳауеит даҽазныкгьы ашанс, џьарак еиқәшәеит ҳара ҳзы аамҭеи аҭагылазаашьеи. Уи ахамырхәара рыцҳаран, гха дуун. Доуҳала иазыҟаҵаз ауаажәларра ироуеит аҵара рҵартә аҭагылазаашьа. Ииашоуп, уи аҟны ацхыраара ҳазҭоз атәымуаа ирыман дара рхықәкы. 150 шықәса уажәаԥхьа иҟалаз ахҭыс ду аамҭа ааҳәра иаҩызахеит. Иҟалап, уи иамоу аҵакы инагӡаны аилкаара, ахәшьара аҭара ҳара ҳзы макьана иуадаҩзар. Абызшәа ажәлар иртәуп, ажәлар роуп иаԥызҵаз, аԥсҭазаарагь азҭо, аха асахьаркыратә литература еиԥш абызшәа зырҿио, уи аҳәаақәа зырҭбаауа, аԥсы ахазҵо, ахәыцра зырҵауло даҽа доуҳатә мыругак ҳзыԥшаауам. Иара убас амилаҭтә ҟазара, асахьаркыратә ажәа ауаа ирылазырҵәо, дасу зегьы рҟынӡа инеиртә иҟазҵо, амилаҭтә хдырра зырҿыхо. Ауаҩ гәыда дышзыҟамло еиԥш, ажәларгьы аҳәынҭқаррагь зыҟалом ҳәынҭқарратә бызшәада. Иҟалаӡаргьы, уи ԥсыуа жәлархом, ԥсыуа ҳәынҭқаррахом. Иахьа ҳара иҳамоуп зеиԥшыҟам алитература, амилаҭ дуқәа рлитературақәа џьара акала ирыҵамхо. Аԥсуа литература Кавказ ажәларқәа рлитературақәа иаарылукаартә аҽышьҭнахит. Уи иаҵагылеит абаҩхатәра змаз ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, зҩымҭа ссирқәа рыла ҳлитература зырбеиаз. Ишьҭнахит ҳбызшәа аҩаӡара, иҭбаахеит амҽхак, иааԥшит иаҳа уи алшарақәа, ишьақәгылеит алитературатә бызшәа. Иара убас иҿио иалагеит анаука бызшәа, макьана ихьысҳауп, хымԥада, аха ицәырҵроуп, еизҳароуп аполитика, аекономика, азиндырра уҳәа рбызшәа, урҭ ирыҵанакуа атерминологиа, избанзар, ҳбызшәа ишьҭнамхуа ҳаԥсҭазаараҿ хырхарҭа ыҟаӡам, уи ииашаны аус арушьа, ахархәашьа ҳақәшәар. Убарҭ ахырхарҭақәа зегь рыла ҳбызшәа аус аҳмыруқәа, инагӡаны ҳхы ҳақәгәыӷуа ҳзыҟалом. Есымша иҳамазаауеит агәыҩбара, адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегь ҳбызшәа иазышьҭыхрыма ҳәа. Ари ԥсихологиатә проблемоуп, ари ицәырнагоит амилаҭтә генетикатә комплексқәа, амилаҭ рхы иақәымгәыӷуа, рбызшәа агәра рымго ианыҟало. Усҟан ҳбызшәа акәӡам ихьысҳахо, ҳара ҳауп ихьысҳахоит ҳмилаҭтә хдырра, иԥсыҽхоит ҳбызшәатә хәыцра. Аԥсуа ҩыра, аԥсуа литература ҳбызшәа еиқәзырхо доуҳатә мыругоуп. Уи ҳмилаҭ амырӡра ҳалзыршо амҩақәа ируакуп. Иаҳԥеиԥшхарыз ҳара, хыԥхьаӡарала имаҷу, акыр аибашьрақәа, аҭоурыхтә уадаҩрақәа зхызгахьоу ажәлар иаҳмоузҭгьы аҩыра, алитература, аҵарадырра. Аҵара змоу ажәлар жәларыӷәӷәоуп. Ҳара ҳазламаҷу ала аҵара ҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам. Иахьа ҳҵарадырра алаҟәра, Иахьабалак иаҳныԥшуеит, уи даара иаҳԥырхагоуп. Аҵара ҳамҵар, ҳаинтеллектуалтә ҩаӡара шьҭаҳамхар, аамҭа ҿыц еснагь ҳаҵахалоит. Ҳара мал дук рҳаны измоу жәларым, малс иҳамоу ҳдоуҳатә культуроуп, ҳбызшәоуп. Ашәба Арда, афилологиатә ҭҵаарақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан. Атема иахьӡуп «Традициала аԥсуаа рықәра, рыбӷара, иацы, иахьа». Аԥсуаа еснагь ражәа иацклаԥшуан, дасу дарбанзаалак аныҳәара иргоз аиҳабы заа иарҳәон, убри иара ихымҩаԥгашьа аҭаацәа рҟын иакәымк аӡәы имҳәарцаз, иара аныҳәара данцоз аамҭазы ԥсрак ахь дцомызт, гәамҵрак акы дазхәыцыр иҭахымызт, Анцәа иахь иажәа рханы данцәаҩуаз аамҭаз иакәымк акы имҳәандаз, дзықәныҳәо, агәи агәаҵәеи кны дзықәныҳәо ижәлар рҟын иакәымк иҿыҵҟьар инаӡоит ҳәа иԥхьаӡан. Аԥсуаа еснагь ражәа иацклаԥшуан, рыԥсы цқьан аԥсуара закәу уаҵәтәи амш хьымӡӷыда даԥылароуп. Хьымӡӷыда даԥылозар дызлахәыз дахьыҟоу ижәлар рҟынтә ҿырԥшыгазар акәын, еиҳараӡакгьы иҭаацәа рҿы. Аԥсуаа традициала рықәра ҳәа анаҳҳәа, аԥсуаа рыдагьы егьырҭ ажәларқәагьы ирымоуп традициала ақәышьақәа. Иҟоуп динла иаҳҳәап аԥшьа ҩыра аԥсылманцәа рҟын Аҟәырҟан, ақьырсианцәа рҟын Абиблиа рнапы ақәҵаны иқәуа, ицқьара ааирԥшырцоуп. Аԥсуа уиазҵаауазар, иҟауҵаз иашам ҳәа сықәуеит ҳәа уеиҳәоит. Сықәуеит иаанаго иоуп, аиаша ҵабырг аасырԥшуеит ҳәа. Излеиԥшыми ажәа ақәра, излеиԥшыми ажәа абӷара? Ақәра дқәит ауаҩы ииашара ааирԥшырц азыҳәа. Абӷара ауаҩы ҵанымҵ, уара ацәгьара умоуп ҳәа анизуҳәо аамҭазы дықәуеит, дыбӷоит. Ақәра уи иацӡам ашәира, абӷара иацуп ашәира аҵасгьы. Иаҳҳәап, дасуда зегьы акака ҳәаа рымоуп. Абна ахь дцозар, уажәраанӡа ишырҳәаз еиԥш, абни ашәаԥыџьаԥ, абна, абна анцәахәы ҳҳәап, ашәарах зегьы мшәап, имӡыӡап ҳәа ҳаҭыр ақәҵан дырзыҟан. Шәарыцара ицоз зегьы ахьӡ ҷыдақәа рыман. Аиҳабы, аиҵбы, урҭ зегьы иҭаҳәҳәан, иҵәахын, иакәымк ажәа имҳәандаз ҳәа. Ашәарах рацәаны ирбазаргьы, изқәиҭыз акы акәын. Иааргашаз акырӡа ирацәазаргьы, уи иҵасым ҳәа иԥхьаӡан, даҽазны ус еиԥш алшара уоуӡомызт ҳәа. Урҭ аԥсабара азакәанқәа ҭырҵаахьан, аԥсабара азакәанқәа ирықәныҟәон, цәаныррала ирдыруан. Аԥҳәыс данқәы, данышәи, иаҳҳәап, лыхшара лшәизар, ԥхы иақәшәааит ҳәа иҳәоит. Ахаҵа дшәир, аԥаҵа иҿазар, амин ҳәа иҳәоит рҳәеит. Избанзар, аԥҳәыс лоуп лысаби дзааӡо, ахаҵа шәынтәрахь знык аԥҳәыс лышәи ахәыҷы иқәшәаӡом, ахаҵа зынзаҵәык дшәизаргьы, амин ҳәа иҳәоит рҳәеит. Ушьҭа абӷараҟын, уажә иаҳҳәап, иҵегь ҿырԥштә хәыҷқәак аазгар сҭахуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра иагаз, аԥҳәысеибан инхаз, егьи ҳхаҳгаз аибашьраҿы, ари илхылаԥшуаз дыҟам рҳәан, хҩык асабицәа лыман, лыжәзаҵә ӷьычны иргеит. Ана-ара дҵааит, нан, схәыҷқәа сызныҟәгом, иаажәга, мамзар сыбӷоит, лҳәеит. Хьаас дрымкит, днеин дыбӷеит. Абӷараҟын уи еиуеиԥшымкәа иҟоуп, ахаҳә шкәакәа иқәланы, иқәгыланы, ршьапы хтны, ркасы рхыхны аҳәса рахь. Ахацәа ракәзар, рмаҟа ԥыртланы, ма аҵлаҩа иаҵагыланы абри шәҩоу ҩаат ҳәа, мамзаргьы жьыраҟа инеины аҵәымӷ ршны иалаҵан, еиуеиԥшым азнеишьақәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, аҿаҭахьа хәыҷык излазааигәоу. Ну, иамоу амчоуп сызҿу, ажәа иамоу амч. Ҳаиасып, иаҳҳәап, аԥсуа фольклор аҟны ишыҟоу, аԥсуаа убриаҟара ирызны ицәажәон алакә ахәыҷқәа инырзеиҭарҳәоз, убра сцан лыхәҭала аӡы аазгаанӡа аԥсынҵры уаат ҳәа. Абзиара рҿыҵан. Нарҭаа рҟын Саҭанеи Гәашьа лыҷкәын Нарҭ Сасрыҟәа иашьцәа данрыдрымкыла, адоуҳа ҟалҵеит, мшцәгьа иацәоу, мшцәгьа шәақәшәо, Нарҭ Сасрыҟәа ида гәыӷырҭа шәымамкәа анцәа шәсирбаат ҳәа. Ажәа анцәа лымҳәазаргь, убыс шәызбаат ҳәа. Шәыхҭыгәлаат ҳәа. Ус егьыҟалеит. Аԥҳәыс адоуҳа лыцуп, ацқьара ныҟәызго ахаҵагьы адоуҳа ицуп. Аҭоуба ураҿгьы ишԥаҟоу, абри сацәхьаҵын саныҟала ажәлар шәылахь соуааит ҳәа иҟоуп. Уигьы маҷк иазааигәоуп абӷара. Но абӷара иазааигәоуп сҳәоит, акәӡам ҳәа зысҳәо убриоуп, ара иацӡам ақьабз аҵәымӷ ршны иалаҵаны, абри сара иакәым сзызҳәаз, иакәымла исызныҟәоз, абас еиԥш дҟалааит ҳәа. Иҟоуп ажәа акалиан. Иаҳҳәап, ижәиз ауаҩы иннарҵәазар, ашьҭахьҟа игьежьуеит хымԥада. Убри ашьҭахьҟа имгьежьырц азыҳәа даҽазнык ашьтәа ашьны, ахы иақәиҭуп ҳәа иоуишьҭуеит. Уи дасу ишеиҭо еиԥш. Маҷ-маҷ сазааир сҭахуп иахьатәи аамҭа азыҳәа ақәра, аԥхара иаанаго, сара сыгәра ргарц акәзар, иахьа аҿар аҟынтә шамахаӡамзар иҳаҳауеит, ана-ара иара дшыцқьоу, шәҭахызар кавычка иҭашәк, шәҭахызар ишиашоу, дшыцқьоу ааирԥшырц азыҳәа, иан ихы даницәҳауеит. Саҭамзааит, уи ԥшӡаӡам, аха аԥсуа аҿар аҟны иҳаҳауа ҳалагеит, сан хатә ԥҳәыс дызгаат сара убри иашамзар ҳәа. Иашоу диашаму уи акәӡам, акы иԥшӡаӡам, ҩба аԥсуара иаҵанакӡом, хԥа уи ахьымӡӷ даҵалар иҭахуп агәнаҳа. Ала бзиа аԥҳәыс илеишом рҳәеит. Ан лаҟара доуҳа зцу дыҟам рҳәеит. Аԥҳәыс зцәатәым иҟоу лаԥхьа ихырхәоит рҳәеит. Аԥҳәыс лаҟара иразу дыҟам рҳәеит. Аиаҳәшьа лылаӷырӡ ахькаҭәаз ашьац былуеит рҳәеит. Шәахьала лхы-лҿы шӡом, сашьа иԥырхагахоит ҳәа. Нас абриаҟара доуҳа зцу, сара сиашара аасырԥшырц азыҳәа сышиашамгьы здыруеит, аха иақәнагома абасҟак ан ҳазхылҵыз лахь ирханы абри аҩыза ақәра, абри аҩыза аҿаасҭа аҳәара? Ус анакәха, ҳара иаҳуалуп ҳәа исыԥхьаӡоит аҿар аҟынтә, аҿар рылааӡара, уи иаҵанакуа аҵакы, уи амҿиара, убри ацқьара иаҿагыланы ԥхьаҟа ҳазмырҿио акы шакәу. Шәеибзиаҟаӡам, есышьыжь угыланы аҵла ушәиуазар, аҵла ҩоит рҳәеит. Ҳара мышк хәынтә, фынтә, жәантә ҳаицлабны ҳшыцқьоу ҳарԥшырц азыҳәа аҿар рыбжьара иҳаҳауа убырҭ ирҿагылатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аԥсуара иаҿагылоу акы акәзар ҟалап. Иара ҳаԥсуаа рцәажәашьа злаҟоу ала ҳара иаҳтәӡам уи. Ҳара иаҳтәӡам, избанзар, ԥшьа абасҟак ицқьаны ицәажәозгьы, шәарахума, даҽакума, амаҵәҟьа аҩны ианааиуа иақәшәиӡомызт, аԥара ҿырпақәа рыԥсон. Ус анакәха, ан лоума амаҭ аҵкыс еицәаны иаҳԥхьаӡо? Ан лоума аныха иаҳҭо? Ан лоума ҳара хьымӡӷны ҳаԥсҭазаараҟын ҳазмазарц иаҳҭаху? Мап, уи иашаӡам, са сгәанала аԥсуара еилазго акы акәзар, дасу хдырра змоу, ақәра иаҵанакуа, ашәира иаҵанакуа здыруа, дшысабиу уажәнатә еилыркаазар бзиоуп ҳәа сыԥхьаӡон. Иҭабуп шәахьсыӡырҩыз. Уажәы ажәа исҭар сҭахуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аԥсуара аҟәша ҳәа ҳамоуп, убри напхгара зысуа Чхотуа Оқҭаи. Уажәы абриаҟара аҵарауаа ахьыҟоу, ауаа ҟәышқәа, ауаа ҟәыӷақәа иахьцәажәо, уаҳа акы улыбжьозаргьы рзыӡырҩра акырӡа иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сыхәҭаахьала иахьа исаҳаз, исҵаз, ҿыц еилыскааз даара ирацәоуп, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Сара сеиԥш абри иазыӡырҩуагьы даараӡа ираҳау ажәақәа ирыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа даҽазнык еилыскааит, ажәытә ҳабдуцәа ианҳақәныҳәоз, амал шәауаат, ахшара рацәа шәауаат, ахьы шәауаат, араӡны шәауаат мҳәакәа, Анцәа шәаԥсуара имырӡаат, ҳазшаз ҳаԥсуара имырӡаат, изхырҳәаауаз иахьа даҽазнык еилыскааит. Сгәы еизнарҳаит, сгәы иахәеит, хымԥада хаз-хазы шәыздыруан, аха ауаҩы даҽазнык гәыкала уанизыӡырҩлак, дызыԥсоугьы еилукаауеит, иажәа зыԥсоугьы еилукаауеит. Убри уаанӡа иуаҳаз ажәагьы иаҵанакуаз даҽазнык еилукаауеит. Иахьа даҽа ажәак еилыскааит, уи знык-ҩынтәгьы џьара-џьара исҳәахьеит, даҽазнык исҳәоит. Хымԥада уи ажәа етимологиала иаанаго уи акәӡам, аха Кәаӡба Фазиль дахьцәажәоз убас иҳәон, убригьы сгәалашәеит. Уаԥсыуоума? Иаанаго уԥсы сара сзы иумоума? Саԥсыуоуп, сыԥсы уара узы исымоуп, иаанагоит иҳәон. Шәа шәазхәыц ушьҭа, абри ажәақәа шаҟа ҵак дуӡӡа рымоу, нас баша нхаҩык, философ дуӡӡак иеиԥш, ишеиликааз, ахәшьара ишеиҭаз. Саргьы иахьа ҳаԥсуа жәлар иахьыҟазаалак, раԥсуара зыԥсоу еилыркаауа, убри ишахәҭоу иныҟәыргауа, адунеи зегьы аҭынчрахь Ҳара иахьа еилмыркакәа, еилымкаакәа иҳамоу аԥсуарала абри адунеи зегьы аҭынчрахь ишкылсуа дырны, раԥхьа ҳара ҳхазы ҳаԥсуара еиқәырханы, насгьы убри ала адунеи зегьы еиқәҳархо Анцәа иҟаиҵап. Анаҩс астолгьежь аҿы ажәахәқәа ҟазҵаз азҵаарақәа рыҭан. Убри ашьҭахь ргәаанагарақәа рыла иқәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аԥсуа бызшәатә политиказы иабжьгаҩ Ҭали Џьапуаԥҳа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Валери Кәарҷиа, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ема Гамсаниаԥҳа, ауаажәларратә усзуҩ Нугзар Ашәба, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа, ажурналист Вахтанг Аԥҳазоу, амузыкаҭҵааҩы Асида Царгәышԥҳа, арепатриациазы аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Џьон Смыр, аҵарауаҩ Цира Габниаԥҳа, аҭҵааҩ қәыԥш Альбина Анқәабԥҳа. Абри ала Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аԥшьгарала имҩаԥысыз астолгьежь «Ҳазҭагылоу аамҭа: аҵас, ақьабз» атемала аусура хнаркәшеит.